Ya kan? Nah. Parak siang baliau ko lah tibo di rumah anak ambo, japuik ambo tadi, ah. Iya kan? Sajauah tu jalan nan ditampuah. Kadang-kadang macet, kadang-kadang lancar. Tu tibo ustaz mangaji. Biaso dalam YouTube, sajo caliaknyo. Lah tibo inyo, tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok, yo ndak? Agiah maaf, Bapak Ibu. Itu nan tu panjagoan urang lalok sajo. Ndak ado kan bao bangih ka ibu-ibu dah. Lai sehat ibu-ibu yo. Tapi nanti mati juo caliak lah. Ya kan? Awak yo sehat kini, alhamdulillah yo. Tapi bisa ndak di antaro awak nan sehat ko mati sudah mangaji ko? Ambo se ndak tahu lah. Ado Ustaz Marnis Bahrum, itu sadang bakutubah ningga. Kalau Allah amuah manunggu, ternyata tidak. Kalau ajal ndak sampai, sadang bakhutbah, alun salasai khutbah lai, maningga. Baa kok ndak nyo sudahan dek Allah? Lah sudah ustaz tu khutbah tu, lah nyo bawa lo di jamaah makan lontong, makan bubua samba, makan pecal. Ah, tu nyo basanda tu, kok ka mati, mati lah lai. Kan lah kanyang paruik tu. Kok ustaz ko alun makan lai, lah mati tu. Khutbah tu alun salasai lai. Ah, begitulah ajal. Ndak tahu masing-masing kita. Jadi bisa saja sudah kita tausiah ini, kecek pengurus, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Jami' Ladang Laweh yang tadi antusias sekali mendengar. Kalau Allah amuah manunggu, ternyata tidak. Kalau ajal ndak sampai, sadang bakhutbah, alun salasai khutbah lai, maningga. Baa kok ndak nyo sudahan dek Allah? Lah sudah ustaz tu khutbah tu, lah nyo bawa lo di jamaah makan lontong, makan bubua samba, makan pecal. Ah, tu nyo basanda tu, kok ka mati, mati lah lai. Kan lah kanyang paruik tu. Kok ustaz ko alun makan lai, lah mati tu. Khutbah tu alun salasai lai. Ah, begitulah ajal. Ndak tahu masing-masing kita. Jadi bisa saja sudah kita tausiah ini, kecek pengurus, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Jami' Ladang Laweh yang tadi antusias sekali mendengarkan wirid Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sudah baliau tu salat asar, paniang, dibawa ka puskesmas, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, baiko sudah, baiko pi kito malayat basamo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وهدانا إلى صراط مستقيم، وبعث النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jamiak Nagari Ladang Laweh, Kecamatan Banua Ampu, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nan kito hormati Inyiak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Anggota DPRD kalau ado. Biasonyo ari ka pamilu ko, caleg-caleg tu rami ko musajik. Nan dihormati niniak mamak nan baurek baka tunggang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lagu. Kito doakan niniak mamak di nagari Ladang Laweh ko sehat wal afiat. Makinnyo palaweh ladang tu andaknyo. Ado lo niniak mamak, pi ndak siko doh, manjua ladang sagalo. Sawahnyo jua, ladangnyo jua, parak karambianyo jua. Tu ndak niniak mamak namonyo, niniak ngangak. Ya kan? Nyo niniak mamak ko nan singkek diuleh, nan kurang ditukuak, nan taserak di tampuangan, di kampuangan, nan senteang di bilai, ndak basi abih doh. Lai tadanga niniak mamak tu? Ha, yo, ko indak jan jadi niniak mamak yo. Nan kami muliakan alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan para ulama kito semakin hari semakin bertambah. Dengan adanya kita menyuruh, menyarankan, mengarahkan anak cucu kita sekolah ke pesantren. Sebab tidak ada di SMP dipelajari kurikulum bahasa Arab untuk membaca kitab. Jan lai di SMP, di sanawiyah pun ndak ado. Ya kan? Ha, jadi kalau ingin ibu-ibu, bapak-bapak, ulama ko indak abih, samo-samo manyarankanlah awak ka minantu, sarahan anak ka parabek. Sakolah ka parabek, mambari bareh ka taluak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lah. Ya, kalau indak, saya. Mudah-mudahan ulama kito ndak putuih sampai hari kiamat. Amin. Kami muliakan dan kami hormati dan sangat kami banggakan seluruh ibu-ibu nan masih karajo suaminyo jadi pegawai negeri, itu ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Kemudian ibu-ibu nan tagabuang di wirid-wirid, ado namonyo wirid mambaco surek Yasin jo surek Al-Kahfi. Ado wirid gabungan BKMT. Ado ibu-ibu yang tergabung dengan organisasi Muhammadiyah Aisyiyah. Dan juo ado ibu-ibu spesial kapalo julo-julo. kasadonyo disabuik itu bundo kanduang. Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Ba mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Ba mangko diagiah namo bundo kanduang? Waden nan manganduangnyo. Ha. Ado nampak di ibu-ibu salamo ko urang jantan manganduang? Nan gadang paruik banyak. Tapi nan manganduang ndak ado. Presiden pernah lalok di paruik bundo salamo 9 bulan. Ustad pernah lalok di paruik bundo salamo 9. Kajilah pejabat-pejabat tinggi itu. Menginap semuanya di dalam rahim ibunya. Kenapa namanya rahim, sedangkan rahim itu nama Allah? Di dalam rahim yang berlapis tiga itu, fi zulumatin tsalas. Itu disebutkan Allah dalam surat Az-Zumar. Rahim itu tiga kegelapan. Jadi, tiga kulit yang tebal supaya anak empuk tidur di dalam. Tapi dia tidak kelaparan. Dia mendapat saripati makanan dari makanan yang dimakan oleh ibunya. Dia dapat bernapas melalui tali plasenta dari oksigen yang dihirup oleh paru-paru ibunya. Itu mangko masuak narako anak nan durako ka ibu no. Ndak ka tabaleh jaso ibu tu, bara nan ka kayo awak. Jan durako ka induak nak. Kalau durako awak ka induak, anak awak nanti durako lo ka awak. Iya kan? Nyo panggang babaliak, sipek baulak, tabang batimbalan. Ko indak anguih sabalah panggang tu. Siapa yang ada durhaka kepada ibunya, maka salah satu sekurangnya dari anaknya akan durhaka kepadanya. Jadi, ibu bundo kanduang ko sangaik kami banggakan. Baa lai mangko dibanggakan? Baliau ko ka unduang-unduang, ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Itu fungsi ibu untuak suami. Tu makonyo jan mamparanak-an pitih, jan makan riba, tu ka unduang-unduang ka narako tu. Tapi kalau mamakan yang halal, tu ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ibu ka mandanga ambo mangaji kamari atau ka lalok? Bah, mangko lalok. Nampak di ambo dari ateh ko, baa lai ndak bisa. Iya kan? Iya kan? Iya kan? Nah. Parak siang baliau ko lah tibo di rumah anak ambo, nyapuik ambo tadi, ah. Iya kan? Sajauah tu jalan nan ditampuah. Kadang-kadang macet, kadang-kadang lancar. Tu tibo ustaz mangaji. Biaso dalam YouTube, sajo caliaknyo. Lah tibo inyo, tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok, jan ndak? Agiah maaf, Bapak Ibu. Itu nan tu panjagoan urang lalok sajo. Ndak ado kan bao bangih ka ibu-ibu dah. Lai sehat ibu-ibu yo. Tapi nanti mati juo caliak lah. Ya kan? Awak yo sehat kini, alhamdulillah ya. Tapi bisa ndak di antaro awak nan sehat ko mati sudah mangaji ko? Ambo se ndak tahu lah. Ado Ustaz Marnis Bahrum, itu sadang bakutubah ningga. Kalau Allah amuah manunggu, ternyata tidak. Kalau ajal ndak sampai, sadang bakhutbah, alun salasai khutbah lai, maningga. Baa kok ndak nyo sudahan dek Allah? Lah sudah ustaz tu khutbah tu, lah nyo bawa lo di jamaah makan lontong, makan bubua samba, makan pecal. Tu nyo sanda tu, kok mati, mati lah lai. Kan lah kanyang paruik tu. Kok ustaz ko alun makan lai, lah mati tu. Khutbah tu alun salasai lai. Begitulah ajal. Ndak tahu masing-masing kita. Jadi bisa saja sudah kita tausiah ini, kecek pengurus, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Jami' Ladang Laweh yang tadi antusias sekali mendengarkan wirid Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sudah baliau tu salat asar, paniang, dibawo ka puskesmas, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, baiko sudah, baiko pi kito malayat basamo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia ningga, Kak? Sia ningga, Kak? Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Alah, nan basanda jan takuik. Bisa lah. Itu contoh sajo. Ya, taruih sajo. Nah, macam itu. Jadi, bisa saja kita meninggal. Ha. Jadi, sabalun maningga, ikolah nan basamo-samo kito pikiakan, tamasuak ambo untuak diri ambo. Awak ndak bisa bela-mambela nanti, Bu. Dah, pahalo ambo saketek dah, udah rajin sambayang ka Masjid Jamiak dulu. Kini tibo lai di akhirat, bagilah pahalo udah tu jo ambo. Lai bisa istri mambana ka lakinyo cak itu? Kalau kini mambagi arato bisa mah. Juga suami minta tolong kepada istri, "Kamu itu rajin wirid Yasin, BKMT, dan ke mana-mana kamu pergi wirid. Puaso sunat Senin Kamis." Deh, udah barek timbangan ka kida ka masuak narako udahnyo. Tambah lagi lah udah pahalo nan lain tu. Lai bisa? Ndak. Jadi, iduik nafsi-nafsi itu nanti di akhirat. Kalau kini jan dibuek nafsi-nafsi itu. Jangan. Ndak bisa satu orang terlepas dari bantuan orang lain. Iyo apa ndak? Ado urang kayo di tangah jua ko, iya kan? Tu tamannyo se 4 miliar aponyo. Taman rumah untuak bamain-main, jo kolam ranang, tu 4 miliar. Bara pambantu di rumah ko, ko kecek. Mano ninyo Jakarta tingga mah, untuak pambantu sajo buek rumah tu. Nah, ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, semakin banyak kekayaan, semakin gadang rumah, semakin banyak awak membutuhkan tanago urang. Iyo. Cubo buek sarumah sarupo ambo. Rumah ustaz, Pak, rumah BTN, bangunan tidak normal. Ketek biliak no, kasado ano. Iya kan? Ndak pakai pambantu doh. Anak se manyepe surang, lai tahu manyepe? Ha, lai. Jadi di dunia jangan hidup nafsi-nafsi. Kita butuh tenaga orang lain. Kita butuh bantuan orang lain. Rasulullah kekasih Allah berhasil selama 22 tahun, 22 hari, 2 bulan 22 hari menjadikan Islam masuk ke pelosok dunia. Tapi tasabab di baliau surang? Indak. Sia urang cadiak pandai mambantu baliau? Abu Bakar Siddiq. Sia urang bagak mambantu baliau? Umar bin Khattab. Sia urang kayo mambantu baliau? Khadijah bini baliau, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, urang kayo-kayo. Sia nan mambantu baliau jo tanago urang tu cati bilang pandai, nan capek kaki ringan tangan, alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah lah baranti. Inyo cadiak, Salasa pasa Banda Buek, ka balai nak rang Padang Basi, ciek diaja ampek dapek, manggeleng guru maajai. Siapa dia? Pemuda lincah yang bernama Ali bin Abi Thalib. Jadi Nabi itu ndak berhasil sendiri. Apo lai wali nagari? Bamusyawarahlah awak jo rakyat, a nan ka dibuek. Bantuan nan datang dari pusat tu jan dibawo babini. Lah banyak kini nan masuak pinjaro wali nagari, Pak. Bantuan nan 2 miliar dari pusat tu hanyo babini ciek lai jo pitih tu. Karano ndak ada musyawarah. Di nagari Ladang Laweh ko lai ndak masuak pinjaro wali nagari? Ndak, alhamdulillah. Hati-hati. Kini wali nagari ko ambo caliak samo gadang jo anak ambo sasadonyo. Baitu, karano memang ambo lah gaek. Ya. Nah, tu. Jadi, hidup ini harus mengatur diri dengan peraturan Allah. Apo nan ambo baco jolong sudah baco alhamdulillah tadi kan? Surek Nur yo tu. Sabalun itu kato pambukaannyo, taqwim. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ado ibu nan sakolah di Parabek lo? Lai, taqwim tu a namo kalimatnyo? Masdar. Alhamdulillah, lai takana kajinyo. Isim masdar. Aratinyo tu, manusia ko diciptakan dek Allah sebaik-baik kejadian. Cubolah caliak gajah di ibu, ma nan rancak di ibu? Caliak lo harimau. Iya kan? Ndak manga-manga jo awak bantuaknyo. Harimau tu kok diagiah bulunyo hand body, lai sarancak kulik awak? Indak. Gajah tu nan indak, nan lai kasek ateh bawah. Abih hand body sadorom ndak amuah kuniang kuliknyo. Iya kan? Ha, tu. Jo jin mah rancak jo awak. Jo malaikat gagah jo awak. Malaikat ndak bisa dinilai apokoh malaikat ko ganteng atau cantik. Karano nyo ndak pernah tampak. Tubuhnyo energi, tubuh awak materi. Deh, gantengnyo apak tu lai. Deh, cantiknyo ibu tu lai. Kenapa? Karena tubuhnya kelihatan, wajahnya tampak. Sahinggo dek urang Minang, ibu-ibu rancak ko ndak tangguang pujiannyo. Baa rancaknyo ibu-ibu di Minang tu, Pak? Pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam saulek, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah jo bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai. Ah, sampai sinannyo, nan di tangah ndak buliah disabuik. Tu di bawah lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Kalau itu kriteria urang rancak di Minang, dicari ka bini urang nan samparono model itu, ndak ka babini sampai mati tu. Bab itu ado se caceknyo nan lain. Ya kan? Jadi mancari bini, mancari jodoh, baa, Ustaz? Caliak bantuak calon awak tu, tu caliak lo bantuak awak di camin. Alah, saimbang lah tu. Iya kan? Kalau rancak na bini dari awak, Pak, nyo keceknyo pakasiah di urang. Ko paja ko bantuak kaleru bini rancak lah, cak. Ah, kalau buruak na bini dari awak, Pak, malu awak mambawa baralek. Alah sapadan jo awak lah tu. Ambo dulu, Bu, kan ambo basandiang jo anak daro tu, tu. Ah, kecek etek ambo, setelah urang baralek turun, "Odi, iyo, Tek, mirip nang jo bini ang kan." Ndak tangguang gadang ati den tu, Bu. Iya kan? Barati bini den tu saimbang jo bantuak den. Kan ndak baa badan sakik tinggi ko kan? Ha. Kalau di Padang bangih urang. Atau mangko urang basambah, nyo pantun ni urang basandiang ko. Anak daro jo marapulai, bak talam jo taduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Itu kutiko awak jolong nikah, umua ambo 24, umuanyo 19. Ah, kini lah bantuak taruang bauok muko tu. Karano lah gaek. Abuak bauban, bulu mato bauban, bulu iduang bauban, jangguik, ha, bauban. Ya kan? Atau jadi kita di dunia ini berubah fisik kita. Maka kita berusahalah selama hidup di dunia mencari tiket ke sorga. Ajan kito lakukan nan dikecekan ayat tadi. Surek Nur nan ambo baco tadi, a mukasuiknyo tu, Ustaz? Kalau ado isu-isu yang sekedar isu baru, tu disampaikan urang ka awak. Ndak usah disebarluaskan isu tu. Redam satibo dek awak. Ndak dikecekan ka nan lain. Kenapa orang mukmin dan orang mukminat tidak berbaik sangka saja ketika mereka mendengar isu yang belum jelas? Benar tidak? Baa ngko ndak babaiak sangko se nyo, baa ngko nyo tebarkan isu tu? Kalau iyo isu tu, bisa ndak urang nan mancaliak tu mambawo saksi ampek urang? Ha. Tu ayat 13-nyo. Jadi, kalau kito kaum muslimin ka manangkok urang bazina, kan kumuah kampuang dinyo tu. Awak ka manangkok, ha, kumpuan saksi ampek urang lu. Samo-samo paiak ka sinan. Awak sorang, saksi sorang. Ah, urang nan ka dikumpuan ko, ciek ka ladang, ciek ka pasa, ciek marantau. Iyo kan, nan ciek lai pai baliak. Ah, urang ko lah sudah jo bazina taruih. Allah kan tahu nyo bazina tu. Tapi ndak boleh kita menuduh kalau hanya sendirian melihat. Ya kan? Walaupun nyo lah bazina, saksi ndak ado. Begitu Allah memelihara nama baik. Ado awak kadang-kadang tadanga isu ko basampaian ka si A, si A, si B, si B ka C. Alun jaleh curito tu bana indaknyo lai, urang lah tahu sakampuang. Mariangik urang nan diisuan tu. Malu no. Padahal kajadian no ndak saromantun. Tu bahaso awak nan, Bu. Ya kan? Kalau di Padang ndak sarupo itu. Kalau di Bukittinggi, di Agam, ndak saromantun. Ado salamo ko, lah lamo ambo ndak mandanga bahaso tu, Pak. Patang ko kalua dari etek ambo. Etek ambo tu 4 tahun tuonyo dari ambo nyo. Pinyo etek, adiak biai awak. Di, yo Tek, manete siang kini yo. Yo lah lamo den ndak mandanga bahaso itu, Tek. Dek lah 50 tahun di Padang. Kironyo manete ko kumari pai se. Sabanta tibo di Riau, sabanta di Kuantan Singingi, sabanta tibo di Bali, sabanta tibo di Kalimantan, kini tibo lo di Ladang lah. Atu manete se namo no tu. Jadi, bahaso-bahaso kampuang awak tu jan lupo. Di ambo dapek bahaso ko tujuah, Bu. Bara? Bahaso Solok, bahaso Payakumbuah, bahaso Sungai Pua, bahaso Piaman, bahaso Riau, bahaso Tanah Data. Tapi nan santiang nan ambo maniru bahaso ko, bahaso Piaman. Makonyo banyak urang batanyo, "Ustaz urang Piaman?" cek. "Eh, ndak, ambo urang Agam," cek. Dek bahaso nan ambo pakai tu bahaso urang Piaman, Pak. Pulangnyo di Jakarta tu, ah. Iya kan? Tu ditanyo dah, "Dari ma jo?" "Awak di Jakarta nyo," cek. "Bara urang jo?" cek. "Ampek urang," cek. Iya kan? Ipa awak, besan awak, urang bando awak, mak umah awak. Awak sorang se laki nyo, cek. Ampek urang pulang samo jo Ajo, Ajo surang se lakinyo. Nyo ndak itu mukasuiknyo tu. Awak sorang se nan laki-laki. Awak sorang se laki nyo, cek. Sajaleh-jaleh we tukang jaik, tibo di Piaman lah tailor jaiknyo, cek. A bedanyo tukang jaik jo tailor? Ya, tailor tu tukang jaik yo, tukang jaik tu tailor. Ayat nan kito bacokan tadi, ba mangko turunnyo dek Allah. Jadi, ayat ko ado nan asbabun nuzul. basabab turunnyo? Ado nan indak? Apo asbabnyo ko? Istri Nabi difitnah urang. Bam ko takana lo dek ustaz ka mambaco itu siko. Awak ka pemilu lai. Awak lah banyak kini ko fitnah mamfitnah. Apak mungkin tahu. Salamo ko ado tadanga dek apak Muhaimin ka dipanggia KPK? Ndak kan? Alah deklarasinyo sabagai untuak wakil Anies, ka dipanggia KPK lah. Itu nan mancari ilik-ilik namonyo. Ilik-ilik tu ndak ka basuo doh, Pak. Nyo dalam tanah bajalan basisuruik lo. Lai tahu, Pak, binatang ilik-ilik? Nyo dalam tanah, jalannyo ndak ka muko doh, ka lakang. Itu ndak sakadar istilah tu doh, ado binatangnyo tu. Kalau mancari ilik-ilik tu, nan tak mungkin. Bang ko ndak sajaknyo jadi menteri dulu dipanggia KPK. Bang mangko kini. Ha. Iya kan? Ha, itu nagari awak ko kini, Pak. Kalau ado isu sadang santer dikenal masyarakat, ado isu ketek, ha, ditinggaan iko. Supayo urang lupo. Iko di-PTS-kan se lai. Karano ado anau terlibat sinin. Dek anau terlibat, kalau iko ditaruihan, anau kanai. Ha, di-PTS-kan. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Nah, itulah keadaan nagari ko kini. Dokter nan tukang ubek tu nan lah damam. Jadi mungkin kito ka maju jadi legislatif ko beda partai, ya kan? Ndak baa, tapi awak urang mukmin. Kalau ado adiak-adiak ambo, kamanakan ambo nan ka jadi caleg, nah, datang kini ko, dangalah kaji den ko. Sesuatu nan didapekan jo nan tak elok, asianyo ndak ka elok. Jadi, dapatkanlah sesuatu dengan baik agar hasilnya baik. Ya kan? Kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadaman lampu. Kalau di baso tu padam tu maajak lo awak mangecek, puduai. Ya, samo. Kalau disabuik padam tu, sinan ang lah maajak lo mangecek, macam. Maajak namonyo. Nyo di ma awak tingga, kalau lah batahun-tahun tu, yo tatiru baso tu kan. Lupo jo baso awak satangah. Yo, saroman, anu, cako lah lamo ambo ndak mandanga tu, manete tu. Ha, kalau di urang Padang, baa, ditabrak mobil, cak. Ha, lagak mode basonyo kan. Kalau di baso ndak ado, dilindih no di oto, cak. Ha. Siko, bah. Ha. Tu giliang tu lai agak maju je. Ilindih no. Aya. Ambo kamari pai, Pak, patang ko mangaji ka Situjuah, batua ka Situjuah Tungka baputa sinan. Jadi urang tu enteng lo, Pak, dek ambo mangaji sekitar Situjuah tu, sampai ka Ampalu, itu ambo nginap di Baso sajo. Dek urang tu manjapuik singgo Basonyo. Mantan sampai Baso. Urang nan tarakhir, baru inyo mantan ka Padang. Baliho anggota caleg ko, Pak, banyak pitihnyo abih tu mah, Pak. Mancetak foto tu, bara paralu ka ditagakan di tampek pamilihan. Kemudian dibali lo kayu untuak tunggak no. Diupahan lo urang. Ka mantun tu? Iya kan? Ambo caliak di simpang-simpang jalan tu, dituriah urang jo pisau baliho tu. Iko dangki urang namonyo. Alun tantu ge urang tu ka tapiliah lai tu doh. Manga balihonyo dicabiak. Jan ditiru dek awak siko. Ndak satuju na awak jo partai tu, biasolah balihonyo tagak. Kok rabah baliho tu, tolong tagakan. Sabab baliho tu bamacam-macam hiasannyo, Pak. Ado caleg tu nan bajas, ado nan pakaian sarupo ambo ko nyo pakai salendang, ado nan galak tu. Ujan ari nyo galak jo, paneh galak jo. Basangkuikan di batang kayu baliho tu nyo galak jo. Yo fotonyo sadang galak. Ha, tu. Dicabiak dek awak. Kalau iyo bagak awak, badan urang nan punyo foto tu turiah jo pisau. Ya kan? Ndak fotonyo dirusak. Ya kan? A nan ambo kecekan tadi, banyak pitih no habih ka ongkoh itu no. Kalau ustaz kan dibuek urang jo tu ah, baliho no. Tu ndak ado no bapokok no tu. Iya kan? Ha, kini ndak lo ado mamintak foto urang ka ambo lai doh. Ruponyo di aleh urang mambuek baliho ko, ustaz-ustaz viral ko lah ado fotonyo dinyo sinan. Caliak dek ibu kiro travel-travel umrah, ado ndak foto ambo di pampangan urang sinan? Ha. Kami latakan foto ustaz di travel umrah kami ko, yo, latakanlah. Iya kan? Dulu ambo istilah viral tu, saya ndak tantu doh. Diagiah tahu dek urang TVRI, "Ustaz, ustaz viral," keceknyo. Iya kan? Indak ado urang jantan pakai spiral doh, jem. Indak spiral doh, Ustaz, viral. Rupo viral ko, wirid masuak YouTube ko, banyak urang-urang awak ko manonton dari lua nagari. Iya kan? Dari Inggris, dari Malaysia, dari India. Urang awak ko kan parantau. Ya kan? Ah, manelpon-nelpon urang tu ka TVRI, ya. "Ko sia ustaz ko, bisa kami undang?" Ah, tu nan viral tu ruponyo terkenal, kalau terkenal di Sumatera Barat sajak tahun 84 lai. Kalau ibu nan rajin mangaji ka Masajik Raya hari Akaik jo hari Jumaik pagi, ha, lah bara tahun ambo ngaji Masajik Raya tu. Lah bara pangurusnyo batuka. Ado pangurus Masajik Raya tu, apo mah, Pak? Pakaro. Nan tak jadi pangurus ndak amuah baranti. Nyo lah dipiliah urang pangurus baru, a nan baranti tu ndak amuah. Ndak amuah lo manyarahan kas musajik ka pangurus baru. A pakaro, sampai ka Mahkamah Agung. Tu ndak ambo buek-buek tu doh, Pak. Tanyolah dek Pak di Kota Bukittinggi. Ha, tu. Ado jo pangurus musajik ko, kalau ndak pangurus lai, nyo ndak datang ka musajik lai. Padohal datang ka musajik ko untuak mandapekkan pahalo berlipat, bukan karano dek pangurus. Ndak pangurus nah, awak lai tatap ka musajik. Cubolah bayangan dek Apak, kalau salat subuah Apak di rumah, Apak harus ingin dapek pahalonyo sabanyak di musajik, 27 kali lipek, Apak ulang 26 kali duo sumbayang di rumah. 26 kali, kali duo. Baru 27-nyo. Ha, tunggu nyo sumbayang jo di rumah. Lai tadanga dek Apak tu. Sumbayang wajib ko ka musajik lah, walaupun tengkak na kaki. Sumbayang sunat buliah di rumah. A guno musajik sarancak. Iko ambo mancaliak jolong musajik ko ka dibangun baliak sudah runtuah di kampuang, ambo ka lalu kamari jo ko ah. Basi sarupo di pabrik tunggak no. Iyo kan? Nan basagi bantuak I basi tu. Ah, itu tunggak musajik ko kini. Ah, dibuek musajik rancak-rancak tu beko. Ah, ndak datang salat bajamaah. Salatnyo di rumah awak. Caliak dek Apak zebra nan ditangkok singo nama. Caliaklah Dunia Binatang tu di TV, ya, kini lah ado di HP. Nama kudo zebra nan ditangkok singo. Nan manyisiah dari kawannyo. Atau ko disuruah awak bajamaah, jan ditangkok singo lo, Pak, sumbayang di rumah tu. Tapi ndak singo manangkok doh, iblis. Manga, hanyo suruah Apak capek-capek sumbayang, karano ndak ado imam nan mangandalian. Capek-capek salam sumbayang je, beko kadai urang rami ka balanjo je. Kalau talambek nang sumbayang ko, ndak lalu urang ka kadai, ndak tajua galeh, kecek iblis. Hanyo bae sumbayang bantuak cotok ayam. Karano nyo surang. Ya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, pengurus adalah kaum muslimin. Pertaliannya dengan jamaah tidak sama. Pengurus ndak pengurus, jadi jamaah biaso awak, ramian musajik awak taruih. Ya. Sia nan ka maramian kandak awak? Ya kan? Barapo ongkosnyo musajik sarancak, Pak? Ambo tapikia di ambo dulu tu, pabilo ambo ka diundang urang ka musajik tu? Ado pangurus musajik di Padang, namonyo Ardinal, karajo di industri. Iya kan? Hanyo ka mambawa ambo jo kamari je. Indak je dah. Kecek ambo tadi, dek capek apak ka manjapuik ambo, kok Ardinal tu kecek ambo nan manjapuik, dek nyo tingga di Padang jo, eh. Akhirnyo indak lo nyo pulang lo. Tasakik bininyo, antahlah, ndak tahu ambo. Ini bapak-bapak ibu. Ya kan? Akhirnyo ditakdirkan Allah, kini ko ambo bisa kamari. Alhamdulillah. Ibu-ibu nan pai kamari ko pastilah mancaliak video ambo. Lai bantak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak video tu. Jolong dicaliak tu antak jo tunjuak tu. Ado tulisannyo sirah, lai nampak? Antak jo tunjuak. Untuak a diantak, Ustaz? A, batambah banyak subscribe. A, mailia jo pitihnyo ka ambo. Ya kan? Ha, tu. Ambo jujur-jujur sajo ngeceknyo. Ya kan? Ndak ka ambo andok-andok, enggak dak? Ha, tu. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Jadi, kito bermain baisuak pemilu ko karano awak baagamo Islam, urang mukmin. Bermainlah cantik. Ya kan? Jangan kita fitnah-memfitnah. Yakinlah, tu'til mulka man tasya. Babaliak ka Al-Quran baliak. Allah tu ka maagiahan kekuasaan ka urang nan Nyo kandaki. Ka mancabuik kekuasaan dari urang nan Nyo kandaki. Nah, tu yakin awak tu. Lah berjuang awak maksimal dengan benar, ndak tapiliah awak. Tandonyo Allah ndak picayo ka awak untuak tahun itu. Ulang 5 tahun nan ka tibo. Tapi ado lo urang mangecek, harus ampek kriterianyo, Pak, kalau ka maju ko. Tokoh, takah, tageh. Ah, nan tigo tu lai bisa se, ndak, harus toke. Kalau ndak ado pitih, jan sato lo lai. Nah. Tokoh, takah, tageh, toke. Nyo lah sudah di urang kini, dahulu asa nan urang cari, kini pitih nan paguno. Kaum muslimin, tapi kalau kito baniaik karano Allah, Pak, ndak ado nan pitih, Allah mambantu awak. Banyak urang tu, Pak. Contohnyo Pak Gubernur awak nan urang Tilatang kini ko. Tu di ma ado pitih nyo? Jo partai PKS tu, Pak, pitih nan dapek disetor ka partai. Iya kan? Kemudian para jamaah, partai nan manggajinyo. Adi ma pitih ka taungguak dinyo. Iya kan? Tapi inyo baa, ari Kamih painyo ka Ladang Laweh ko misalnyo, ari Kamih, wirid malam tu, laloknyo di musajik tu. Di Baso pernah citonyo. Ndak ka hotelnyo lalok doh, lalok di musajik tu, sambuang jo kuliah subuah. Bisuak ari Jumaik, inyo jadi katib. Dalam sakunyo lah ado bantuan nan dari partai PKS. Urang PKS tu setor ka partai, jadi pitihnyo ado. Ndak pitih sogok tu doh, Pak. Iya kan? Ha, tu. Hanyo tingga bantuan. Sia calon nan mode itu patang ko? Ndak ado, ado ciek baliaunyo. Ah, mangko inyo dipiliah urang. Oh, nyo urang Bukittinggi. Ah, bara nan urang Bukittinggi maju? Indra Catri, Mulyadi. Ha, tapi lai ado bisa sarupo Mahyeldi tu inyo? Indak. Ha, itu, Pak. Ha, jadi kadang-kadang kalau kito ikhlas karano Allah, jo mandakek-i Allah awak maju, ndak na bapitih be, nyo bantu dek Allah. Ya kan? Tapi kalau awak mambalakang ka Allah, banyak na pitih, tapiliah awak, ka malantik awak mati. Banyak nan tajadi mah, Pak. Pitih sogok manyogok lah abih. Awak mamburuak-buruakan urang naiak tu. Tapiliah suaro ka dilantik paniang mati. Balangkang sawah langkueh, awak nan jangkang, urang tingga nan pueh. Lai tadanga dek Apak kecek den tu? Nah, itu. Jadi, bermainlah secara benar. Niatkan kita maju itu karena Allah, untuk memperbaiki daerah pemilihan kita itu. Ibu-ibu kan banyak lah nan maju, ha? Ha. Niakan ambo maju ko, ya Allah, ndak mancari pangkek. Kok tapiliah ambo, insya Allah, kalau ado awak duduak wakia di sinan, ya Allah, bisa kami mambawa bantuan ka kampuang kami. Ya kan? Atau nan kaduo lai, jan barabuik. Ciek nagari tu jan barabuik. Caronyo baa? Mupakaik dulu caleg-caleg ko jo niniak mamak awak nan gaek-gaek ko, ah. Sia nan mampunyoi kompetensi nan paliang tinggi. Itu anjuangan, saba nan lain tu untuak 5 taun nan katibo. Ako barabuik sakali tujuah, pacah suaro, ndak dapek bitu salah. Ambo ndak urang politik doh, Pak. Tapi trik-triknyo tu tahu ambo. Dan ambo pun ndak paham sato itu. Karano ambo lah terlanjur jadi mubalig. Kini lah viral ke seluruh dunia. Untuak a jadi anggota DPR ambo lai. Nah, nah. Nah, itu lah. Kok ado baliho dipasang urang di simpang-simpang jalan ngaji ko, ndak ambo mokok itu. Tanyolah ka pangurus kan, ndak ambo yang mokok baliho tu. Nyo buek lo baliho nan galak taruih tu si dipoto tu. Kati urang kan sanang lah tu. Kok bantuak harimau damam mak dipoto tu, tu takuik urang. Ah, mujua lai foto nan sadang galak tu nyo ambiak. Ndak, Bu? Ibu nah dulu kutiko bapacaran, pasti laki-laki nan ramah, nyo panggalak, nyo gaduah jo ibu. Akhirnyo ibu tunduak jo nyo jadi. Kalau bantuak harimau damam se laki-laki tu, ibu pasti takuik. Iya kan? Ha. Atau kok disuruah dek Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum kepada saudaramu, itu sadakah. Ah, kalau katidiang, ado katidiang jalan tadi kan? Tu ndak sadakah tu doh. Tu infak. Ah, ya kan? Basadakah, bainfak. Jan galak se ka katidiang tadi, ndak bisinyo. Lalu katidiang tadi muko, eh. Ya, ndak bisinyo. Ado lo urang, nyo galak indak lah doh, cuma nyo bapiciang kutiko katidiang talalu. Alah tampo katidiang jago liak. Tu urang mangicuah diri tu mah. Padahal itu kesempatan kita beramal saleh. Nah, jadi nan difitnah urang dalam surek ko sia, Ustaz? Istri Nabi, Ibu Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Jadi kutiko tu urang padusi dapek izin dek Nabi pai baparang. Tapi saraiknyo duo. Ndak buliah pakai perhiasan, ndak buliah banyak kecek. Karano di paparangan bahasonyo bahaso sandi, bahaso isyarat. Ya kan? Alai bisa ibu-ibu ndak mangecek, ndak pakai perhiasan, pailah parang. Lai kecek ibu-ibu ko. Sudah parang, alhamdulillah, manang urang Islam. Ya, manang urang Islam. Sehingga urang Islam sangat bersyukur kepada Allah. Alah bakumpua-kumpua urang manang tu di suatu tampek, Ibu Aisyah mangko-mangko. Kalau di baso karapiak panja namonyo tu. Siko ah. Ah, samo. Ba mangko karapiak panja, kato Nabi. Dukuah den ilang, ya Rasulullah. A nan ilang? Dukuah. Urang kini nyabuik kaluang. Tapi lah mupakaik patang ndak mamakai, deh, ambo ndak pai doh Rasulullah, jadi ndak tahu ambo. Urang nan tak pai, itu pasti ndak dapek informasi. Ibu nan pai kini ko, dapek informasi a nan ambo kecekan. Urang nan tak pai? Saindak-indaknyo awak pai jo wirid ko walau sambia lalok. A gunonyo tu itu. Urang Minang ko memang santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Carilah surang yo, ambo lah latiah, kecek Nabi. Jadi, Rasulullah, maafkan ambo, ya Rasulullah, ambo ndak tahu informasi ko doh. Rajin baliau mancari, basuo baliak dukuah ko. Tapi baliau babaliak ka tampek urang bakumpua-kumpua tadi, ari lah malam, urang lah pulang. Ah, baliau takuik pulang lai. Nyo tagakan kemah ketek, nyo iduik lampu dalam. Rencananyo pulang pagi sajo. Kemudian lalulah seorang pemuda lewat tangah malam, namonyo Safwan bin Mu'attal. Nampak dinyo lantera dalam kemah tu, nyo baco salam dari lua. "Assalamualaikum." Manjawablah urang di dalam, "Waalaikumsalam." Ah, tahulah Safwan ko, baso dalam kemah tu urang padu. "Sia tu?" "Ambo Aisyah, isteri Rasulullah." "Kenapa ibu tingga?" "Iyo, ambo kamari tadi mancari kaluang ilang. Lai basuo. Tapi Rasulullah antah lupo liau jo ambo, antah baa. Lah pulang se samo jo tantara banyak. Jadi ambo takuik pulang surang. Rencana ambo pagi. Nah, Bu, kabatulan ambo lalu, ambo ka pai ka Madinah jo. Kalau ibu samo pulang jo ambo malam kini, mungkin Rasulullah lah tahu ko, cameh liau. Ha, ibu naiak ka ateh kudo ko. Ambo bajalan di bawah, mamacik tali no. Awak ndak ngecek-ngecek doh, karano ari tangah malam, beko timbul lo fitnah. Ah, persoalan nan kaduo, baa caro naiak kudo ko. Kudo Arab ko tinggi. Urang padusi nan ka malompek ka ateh. Tapi bagi Ibu Aisyah tu ndak problem, Bu. Ya kan? Karano beliau lah dilatih dek ayahnyo tigo olahraga. Itu olahraga dalam Islam, Pak. Kato Nabi, pertama naik kuda, lari kencang, kedua memanah, ketiga berenang di air deras. Kalau berenang dalam kolam renang, banyak urang pandai tu. Pi aia, batang aia gadang, sudah ujan, aba manyubarang ka subalah. Jambatan ndak ado. Ah, tigo tu olahraga satau ambo dalam hadisnyo. A nan baburu ko di ma dapek di urang awak, Pak? Sabab olahraga lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Akhirnyo lah, apak nan paburu di ma hadisnyo dapek, dapek? Jawablah, jan aniang teh. Iyo nama nan paburu. Urang Batak, saya heran, Pak, urang Batak. Kami urang Batak, di kami anjiang ko halal, di agamo kami. Tapi kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto doh, ceh. Baitu anjiang ko kami bali, kami elo, kami dabiah, kami gulai, ceh. Urang Islam di Minangkabau ko, nyo paluak anjiang, padahal nyo tahu anjiang ko najis. Heran urang Batak, Pak. Jadi, apak nan paburu baranti salah tadi. Tabao buruak awak. Iya kan? Ado di Indaruang dulu, urang ka pai ka ladang padi, ndak dapek-dapek oto. Batanyo nyo, "Bang, kok ndak ado oto lalu?" "Jalan longsor di ateh, Pak, ndak ka ado lalu oto ka Solok doh," jar. Atu lalu oplet merah. Di-stopnyo dek urang. "Apak ka pai kama?" "Ka ladang padi." "Oto ko kama, Pak?" "Yo ka ladang padi lo," kecek urang tu. "Alih buliah numpang, Pak, ko ciek?" "Buliah," cek. Lah manjongoh apak tu ka dalam oto tu, suruiknyo ka lakang liak. "Bang, kok suruik, Pak?" "Anjiang se isi no," cek. Padahal ado urang di dalam, Pak. Ciek-ciek urang tu mamaluak anjiang. Ndak jadi apak tu amuah naiak doh. Jadi, Ibu Aisyah naiak kudo tu, ibu ado mancaliak reklame rokok Marlboro di TV? Anu namonyo tu, jumplitan. Ah, tibo lah di ateh pungguang kudo. Jalan, baliau pakai cadar, tatutuik wajah. Tapi iman urang Islam diuji, Pak, parak siang tu. Nan mancaliak Ibu Aisyah ko turun kudo, ketua kaum munafik, tokoh masyarakat, pi munafik. Orang Islam tapi munafik. Sia namonyo? Abdullah bin Ubay. Nyo buek sakali acara dek Abdullah. Yo malang nan Nabi babini mudo. Icari no nan samo gadang jo no kawan. Ko pulang tangah malam, urang pai parang, nyo pai pacaran. Ha. Nan mangecek ko tokoh masyarakat. Gak duo urang sajo jadi urang jadi. Urang nan duo urang tu ko ilaporan lo ka kawan no. Deh, Ibu Aisyah istri Nabi bapacaran jo si Safwan, pulang pagi di ma ko lah lalok. Ah, tu lah tambah-tambah bumbunyo leh. Bu, jadi kalau ado berita redam sajo, tahan gigi ibu tu, jan mangecek ka urang. Alun tantu berita tu benar. Akhirnyo Ibu Aisyah ko malu, Pak, dek lah panuah gunjiang dalam kampuang tu, nyo bakuruang se dalam biliak. Rasul, Pak, Rasul aniang sajo. Tapi dapek jo aka dek Rasul ko, duduak sapamatang, tagak sapamatang, duduak saamparan, pai liau ka Umar bin Khattab. Ba mangko ndak ka Abu Bakar? Abu Bakar ko ayah Aisyah. Baa lo ko mangecek mode itu tu? Apainyo ka Umar, "Mar, ya Rasulullah, kamu dengar ndak berita isu tentang istri saya dengan Safwan?" "Lai, Rasulullah." "Bagaimana pendapat engkau?" "No comment," kecek Umar. "Ambo ndak nabi doh, ya Rasulullah, engkau nan nabi. Ambo yakin Allah akan memberi tahu engkau dengan turunnya ayat, andaikan berita itu benar atau salah. Ya Rasul, kita sabar saja menunggu." Ah, pertanyaan ciek lai, ba mangko Nabi batanyo ka Umar. Nan tadi, Pak, kok manih ndak dilulua surang doh, kok paik ndak diluahan surang. Awak ado bakawan, musyawarah jo kawan ko, supayo dapek aka. Tapi Umar ko urang elok, Pak. Kalau dapek kawan urang buruak, Pak, ah, jadi tukang sate nyo saat itu. "Iyo tu mah Rasulullah, engkau kan lah gaek, bini engkau ko mudo. Anyo cari nan samo gadang jo inyo, ceh. Tingga sajolah, cari bini nan lain, ceh." Ah, tu tukang sate, Pak, namonyo tu. Mangipeh supayo api ko iduik. Banyak padusi nan basanggua nan lain mangaciak tu sajo. Lah nyo khianati awak tu macam. Ya kan? Tapi Umar ndak baitu dinyo. Itu yang teman. Itu yang sahabat. Ndak nyo gili awak sarupo madu cingkariak tu. Ibu samaso ketek tu ndak madu cingkariak dalam kaleng susu? Ha, digili tu. Jo rumpuik, ilompek no kawan no. Tu karajo den maso kecil. Madu cingkariak. Nah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, ndak lamo sudah tu turun surek Nur ko. Masuak Nabi ka dalam biliak sakali. Aisyah, Humairah. Jadi Nabi panggil istrinya Humairah. Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Ndak ado urang di Ladang Laweh ko sarancak itu doh. Jadi Nabi manggia kalau induak ambo ka ayah ambo, biyai ambo. Ndak ado batuan gitu, ndak ado bauda. Kalau lah masak nasi, "Oi, makan lai," cek. Itu se liau ka uda liau tu. "Oi," cek. Tapi anak sampai sambilan. Urang kini, iya kan, baru nikah, apa pi mami. Nikah pai lo ka Makkah tu sambia umrah. 4 bulan baliak sinan carai. Ya kan? Kalau pai baralek induak ambo jo ayah ambo tu, Bu, mamanuahi undangan urang, apak lah tibo dakek rumah tu, bia siko tu. Bia, samo lah bajalan jo apak den. Malu den. Urang kini batunangan baru lah paluak di ateh oto. Ndak ado malu batunangan alun nikah tu doh lai. Ya kan? Alun nikah. Bia. Bajalanlah samo jo apak tu. Indak. Malu den. Dikecek ndak katuju di bia ko, anaknyo soleh. Rupo dakek awak tu nyo ndak mau mampacaliak tu. Kalau inyo baduo sajo. Apa-apa. Ndak bapatontonan ka urang awak bahagia tu. Urang kini kan cam itu. Ari Akaik tu babali baju papa mama untuak pai baralek. Nan saroman tu mah. Turun dari oto malakik ka tenda bapacik bau bini tu. Pado di rumah cakak tu mah. Apailah Nabi jo Umar bin Khattab ka rumah Abdullah bin Ubay. "Aisyah, namamu sudah diperbaiki oleh Allah. Kamu ndak bersalah. Ini hanya," baru sanang ati Ibu Aisyah. Apai Nabi ka rumah Abdullah bin Ubay jo Umar bin Khattab. "Saba yo Umar." Yo, Umar ko kan bagak. "Saba, kito tabayun lu." Tabayun tu bahaso kininyo klarifikasi. Bahaso Al-Qurannyo tabayun. "Assalamualaikum." Abdullah bin Ubay tu kan urang Islam, Pak. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naik ya Rasulullah." Tibo rumah, langsuangnyo buek kopi ginseng. Ya kan? Jus pokat. Ndak ado, ndak tajadi apo-apo rasonyo dak. "Kami sabantanyo, Abdullah, ambo mau tanyo ka engkau. Tabayun. Benarkah engkau melihat istri saya dengan Safwan?" "Iyo, Rasulullah, parak siang baru pulang." Iya, bapacaran jo urang parang. Iya kan? Kato Nabi, "Sabanta ko ayat turun, surek Nur. Kato Allah, kalau engkau mancaliak, ado ndak saksi ampek urang?" "Kalau saksi, yo ndak ado, Rasulullah, ambo sorang tu mancaliaknyo." "Ah, kalau ndak ado saksi, barani ndak engkau basumpah jo namo Allah?" Mandanga ka basumpah jo namo Allah tu, lansuang muko Abdullah bin Ubay ko bantuak baju putiah ko. Pucek. "Ambo minta izin ka lakang, anta Rasulullah," cek. Ka lakang kok ka WC kecek, Pak. Kironyo maambiak kudo ka dalam kandangnyo, tintiang salari lai. Ya kan? Bia den kaja yo kecek Umar, diputa kapalo tu madok ka lakang muko tu lai. Jan, jan, kato Nabi, saba salawat. Allah lah mambela kito. Itulah urang munafiak ko. Lempar batu, sembunyi tangan. Kalau di Minang, ah, ciri-cirinyo, Bu. Di nagari awak ko, urang munafiak dalam lipatan. Mamanciang dalam balango, ndak ka batang aia jo ka tabeknyo manciang tu. Samba nan lah masak dalam balango tu. Tunjuak luruih haram kok baraia raso amba indak manantu pangicuah gadang mukironyo. Tu tibarau tu. Ndak baraia kalau dikilang. Samaso kaciak sabantuak jaguang, di silo indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo. Aji iyo, sambayang iyo, korupsi iyo. Ha, tu. Ati-ati sajolah awak jo urang munafiak. Urang munafiak ko manggaduah jalannyo pemilu. Tu karajonyo. Baa urang ko nak baantuak-antuak. Ah, tu karajo urang munafiak. Urang jantan se munafiak tu, Ustaz? Indak. Urang padusi ado juo. Urang Ladang Laweh ko ado mah. Ya kan? Mudah-mudahan indak, ya. Bab itu, babayo jadi urang munafiak tu. Fid darkil asfali minan nar. Kalau masuak narako nanti, nan di bawah sakalinyo dilatakkan dek Allah. Itulah urang munafiak nasibnyo. Kalau dia tidak taubat malakik mati. Itulah Allah ko, Bu. Ah, se karajo awak, doso awak salain dari syirik, gadang doso tu. Kalau amuah awak batobat, diampunkan. Jadi, akhirnya fitnah tu manjadikan Abdullah bin Ubay stres. Setelah turun ayat tu, ndak picayo urang jo omongannyo lai. Iya kan? Abdullah bin Ubay ko mambuek carito macam. Sabab Allah nan mambela. Iya kan? Direhabilitasinyo namo istri Nabi itu dek Allah dengan turunnyo surah An-Nur ayat 12 jo 13. Nah, jadi Abdullah bin Ubay malu sorang. Nah, jangan kita melakukan hal yang seperti ini menghadapi pesta besar alek Demokrat. Nan ka kito piliah banyak ko mah, Pak? Ya kan? Anggota DPRD Agam, kalau siko. Anggota DPRD Sumatera Barat. Anggota DPR RI. Anggota DPD. Di Amerika namonyo senator. Di awak DPD, Dewan Perwakilan Daerah. Sudah tu mamiliah presiden jo wakil presiden. Bermainlah kita dengan cantik. Karena apa? Permainan itu akan berakhir. Berakhirnya kapan? Keluar roh dari badan. Urang lah tapiliah, Pak, itu banyak kaum muslimin dalam alun abih tugasnyo lai, nyo maningga. Di Sumatera Barat ko, Pak, duo bupati sabalun abih tugas maningga. Ciek Bupati Pasaman Barat, Pak Sahiran namonyo. Ambo kalau di Pak Sahiran tu, sia diimbau ngaji, Pak? Ustaz Bukak Cabang tu lah, cek. Jadi ambo gala ambo di Pak Sahiran tu Ustaz Bukak Cabang. Kutiko nyo manang jadi bupati, nyo imbau ambo mangaji syukuran di rumah dinas. Jadi kecek ambo ka inyo, "Pak, biasonyo urang dapek jabatan baliak ko bininyo batambah lo. Apak jan ditambah lo bini ndak, ciek ko se lah," kecek ambo. "Jan bukak cabang lo," cek ambo. Ni banyak jo pejabat, Pak. Nyo bini di Padang, dinas ka Jakarta, nyo bukak cabang sinan. Tapi gala tu ka ambo lakeknyo. Ndak ka baliau doh. Nyo memang ndak ado bukak cabang. Bulan katibo ado wirid lo mah, Pak. Sia kito imbau? Ah, Ustaz, imbau se Ustaz Bukak Cabang tu liak, cek. Ha. Kalau di Duri kini, Pak, ndak ado urang manyabuik Ustaz Ristawardi doh, Pak. Sia ngaji? Ustaz Karambia tu, cek. Sabab nan mulai viral tu dulu curito Karambia tu. Padahal itu ndak karangan ambo gitu, Pak. Maso ambo ketek, nan acok mangaji ka Musajik Darul Ihsan Baso tu, Buya Jamaris Aziz dari Batusangka. Ambo dibawo dek ayah ambo ka surau. Tapi ambo maso ketek tu, Pak, ndak ado lalok mandanga kaji, ndak ado maota, walaupun umua ambo ketek baru, oh, baitu tadi. Abuya Jamaris Aziz lah nan mancuritoan nasib karambia tu. Takana di ambo, ambo lah gaek ko, Pak. Artinyo, tunggu jo lalok jo nan kaji, percuma datang. An kaji ustaz tadi ndak takana lai, sabab lah lalok. Ambo itu sudah dulu, ketek ambo tu. Lai dapek dek ibu carito karambia tu? Kalau awak difitnah urang, Pak, saba. Jan dibalehan. Sabanyo, kalau dapek tu maniru Nabi. Ndak tatiru di kami Nabi doh, Ustaz. Nabi tu luar biasa. Tiru se karambia. Karambia tu, Bu, inyo lasah, lusuah, pi namo ndak dapek. Kok lai ka dapek namo sakali-sakali, kok diserak urang ka ondeh-ondeh, atau kalamai gegek nan dari sagu tu. Tapi asa masuak gulai namonyo ilang. Partamo, karambia tu kan arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko pancetak kue bainai. Arai kalau lai tagok, dapek pancetak kue bainai. Kalau ndak tagok, dapek jadi mumbang. Dapek jadi mumbang, alun tantu jadi karambia. Tibo tupai jatuah ketek badan. Ndak jadi karambia lai tu doh. Nan jadi karambia ko, kutiko masak awak diambiak urang, kutiko mudo diambiak urang juo. Urang maambiak karambia, Pak, sampai ari kini ndak ado nan bataratik doh. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduak-inyo, piuah tampuak ka kidanyo, geleang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Mujua karambia ko lai pakai sabuik. Kok indak tu sakik tampuruang no. Balambin tibo di bawah, ndak ado diturunan urang jo tali, ndak ado urang punyo raso kasihan, tapi nyo saba. Tu dikaluaan urang dari luluak gaca, nyo jatuah ka dalam sawah. Dibasuah urang saketek. Kecek karambia ko kok lai ka sanang. Ikubak no sabuik ko sabalik jo basi runciang tu nah. Tingga tampuruang sajo. Lah kadinginan karambia ko. Lai dilarian ka ateh rumah. Nan kecek karambia ko kok ka disimpan dalam kulkas. Kiro ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan dinantian. Balah duo badan. Lai ado nan maduah? Ndak ado lah, aniang tu. Saba tu. Itulah tasanda kukuran di balakang dapua. Kalau pangua biaso ndak baa doh. Pangua biaso ka mangko ah. Ha. Bisa jo awak zikir sadang mangua tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau garejoh nan jo listrik kini tu, baa ka zikir tu? Nyo kancang putarannyo. Adi garejoh urang jo motor listrik. Sampai tatampuruang ndak nyo antian. Lai ado karambia tu maduah? Ampun, Pak, ampun, Pak. Lai ado? Indak. No aniang niang. Ya kan? Dek lai ka sanang dek lai, weh. Tapi den tatap saba, kok a nan ka tajadi lah. Kiro no yo ndak dapek sanang. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, nyo rameh di urang jo aia manggalagak. Tingga santan sajo. Nan sampureh no ko ibungkuih urang jo kain buruak, pambarasiah lantai papan di urang. Iluma-luma urang ka sinan. Marasai jo. Nan santan labiah marasai lai. Dijarangan urang di kuali, digarangan urang api di bawah. Iyo kan? Lah manggalagak-galagak, dimasuakan urang lado, bacampua lo jo lado kutu. Turi saik urang sipadeh, kunik, langko, daun salam, daun ruku-ruku, tambah no kalau di Padang. Asam kan? Baralah ka padiah no. Aia manggalagak, dimasuakan urang lado, ndak angui-angui. Pino saba, ndak ado mangaduah. Saba tu. Lah babaun kanai bumbu tu, ha? Harum. Ha, dimasuakan urang ikan lai. Masuakan urang ayam. Lah masak beko, batanyo urang sabalah, "A babuek ni?" "Gulai ayam." Lai ado urang manyabuik gulai karambia. Nan karambia ko lah ilang miang namo no. Nan marasai ano. Kalau ndak sato karambia lai gulai jo kalio namo no. Indak, asam padeh. Ndak sato karambia asam padeh. Ah, itu nan viral partamo tu. Ya kan? Ah, jadi ambo namo di urang Duri Ustaz Karambia. Ka ambo lakeknyo nan ambo sabuik tu. Atu ambo mancuritokan ka Pindiang di Jakarta. Ah, di Jakarta, Tanah Babang tu. Ah, bulan Oktober Ustaz Nansari kamari mah, cek. Nama Ustaz ka Pindiang tu, cek. Kalau iduik ambo, Pak, bulan Oktober ambo diundang lo dek urang Minang ka Jakarta baliak. Lah tigo kali wek kan mah, lah ampek lo lai. Kalau pai bisuak limo. Jadi kala tu ka ambo dilakek urang, Ustaz Karambia, Ustaz Kapindiang, Ustaz buka cabang. Itu. Tapi ndak baa, ambo memang lah bagala jo sajak ketek. Lai tahu ibu gala ambo maso ketek? Buyuang sabalah, ndak tungkek ameh tu urang mambuek-buek tu mah. Iya kan? Bangko buyuang sabalah, caliak dek ibu. Caliak lo nan sabalah kini ha. Ma nan gadang? Gadang nan suok kan? Ndak sakadar daunnyo sajo tu doh. Lubang talingo tu kaciak, pandangaran kurang. Nan kida ko, ndak amuah ambo manjawek telepon itu doh. Kamari ya. Kurang pandangaran. Ah, jadi di kampuang dulu kawan-kawan ambo maimbau buyuang sabalah. Ah, jadi ibu-ibu kok basobok ambo di jalan, "Ustaz buyuang sabalah," ndak bagai dek ambo. Tungkek ameh tu ndak bana tu doh, Pak. Ya kan? Kalau iyo ado datuak batungkek ameh, tu sapanjang ko tungkek tu, ah. Lai mungkin 2 ameh. Patah sajo. Saindak-indaknyo 2,5 kilo atau 3 ki, alai ka aman datuak tu ka bajalan? Indak. Sadang cucu ambo se, Pak, kelas 5 tu, jalan kincia-kincianyo. Entan, cek. Ndak pantas ini gelar Entan Datuak Batungkek Ameh ni. Dirampas urang ini, cek. Sia gala Entan nan rancak nak? Datuak Batungkek Kayu, cek. Ah, ini ndak, cek. Jadi buyuang sabalah salembau lah. Ndak usah Datuak Tungkek Ameh lah. Buyuang sabalah. Nah, benarkah fitnah itu bisa pergi ke tukang fitnah? Nah, kito caliak Al-Quran ciek lai. Lai ndak layuah nah ibu basimpua? Kalau layuah maunjua lah. Nan tak buliah manyonggeng. Maunjua lah. Nabi Yusuf barasian. Icurito no rasian ka apak no. A janau. Wa qala Yusufu li abihi, "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo maliek dalam mimpi, Yah, 11 bintang, ciek bulan, matoari, sujuik ka ambo. A nan kiro-kiro tu, Yah? Jawek ayahnyo, iya kan? "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Jan curito rasian ko ka dunsanak ang nan 11 tu, ndak? Bab itu, baiko mereka akan melakukan tipu daya untuk menjahatimu. Anak Nabi Yakub tu, Bu. Anggota urang calon-calon DPR kini ko, lai ado nan anak Nabi? Ndak ado. Urang biaso sajo apaknyo. Atau anak Nabi. Jan ang curitoan ndak, ba mangko jan dicuritoan, Yah. Mimpi ang tu, ambo kan mukjizat ambo diagiah Allah. Manakwilkan mimpi salah satunyo ambo pandai. Ha. Jadi mimpi ang tu isinyo, nanti waang ka jadi rasul dan jadi rajo. Kakak-kakak ang ko nanti ka mambari hormat ka waang, tapi inyo ndak kenal jo waang lai karano lamo tapisah. Tapi jan dicurito ndak, bingiknyo ka ang beko. Tu anak Nabi tu mah, Bu, ah. Ndak urang lain. Kiro no tahu jo uda-uda no ko, kecek no ayah no sasek. Padahal ayah no ko nabi. Ko ayah awak ko sasek. Maso nan kaciak ka jadi rajo jo ka jadi rasul, nan gadang lah dahulu. Bajanjang naiak, batanggo turun. Ayah awak ko ndak batua ko doh. Nan kecek nan sorang, kito bunuah se Yusuf ko. Ndak ado lawan awak lai. Ha. Coba bayangan, Pak. Iya kan? Kakak ka mambunuah adiak. Iya kan? Nan kecek nan sorang jaleh kejam bana awak. Jadi banga, dimasuak se ka sumua. Kito bae jo tangan duo kali sorang lo. Atau dibanam ka dalam sumua lah, cik. Nah, kalau 11 urang manangani duo kali sorang, bara kali Yusuf kanai tangan? 22 kali. Atau kabek no jo tali lai. Dimasuak no ka masuak sumua. Saat itu Allah mangecek ka Yusuf. Padahal umua Yusuf 10 tahun baru tu. Apo kecek Allah? Jangan cemas, Yusuf. Wa auhayna latu'abbi'annahum. Saya sampaikan kepadamu, kamu ndak akan mati dalam sumua tu. Engkau ndak tabanam doh. Nanti ka kalua baliak. Ndak ka lamo doh. Ah, sudah tu engkau dibawo dek urang. Sudah tu engkau sampai ka istana rajo. Nanti engkau jadi rajo. Nah, tu kan ndak cameh Nabi Yusuf tu. Kaum muslimin, pulang urang ko lai. Sudah adiaknyo ko masuak sumua, pulang nyo manangih. Ah, katonyo ka ayahnyo, "Qalu ya abana, idza zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina, fa akalahu zi'bu wa ma anta bimu'minina lana walau kunna sadiqin." Ayah, iyo jo kecek ayah, ayah kan ndak maizinan inyo dibawo tadi tu. Kami kareh jo mambawo. Kini adiak kami iyolah dimakan serigala, ko bajunyo badarah-darah, Yah. Padahal itu darah palsu. Ya kan? Itu keceknyo ka ayah. Ndak ka dipersoalkan lai doh. Kok dipersoalannyo lah tajadi, kecek Nabi Yakub. Kini den saba sajo lai. Sabar yang paling baik. Sebenarnya Nabi Yusuf tu tahu, Bu. Karano nyo nabi itu diagiah tahu dek Allah. Ha. Tahunyo basuo kakak uda-udanyo ko maniayo adiaknyo. Tapi dia sudah berserah diri ke Allah. Ah, lalu urang pai manggalehnyo ka putusan aia. Nampak dinyo sumua. Ado lo tali pangabek embe ka bawah. Ya kan? Ah, diturunlah embe jo tali tadi ka bawah. Urang ko maelo ka ateh, Yusuf bapacik ka tali ko. Iya kan? Tu barek. Tibo di ateh, ah, kecek urang ko, "Ya busyra hazal gulam." Anak sia nan sarancak ko. Bang ko sambok-sambok muko nak, ambo ditangani dek ayah ambo, eh, dek kakak-kakak ambo. Tu kini baa, ka bantam pulang, jan. Beko nyo bunuah ambo lai. Jadi kama, apak ka pai kama, ambo ka pai manggaleh ka Kairo, bao salah ambo, apak jua ambo di pasa budak beko. Dimasuakan urang ka dalam karuang, diagiah urang balubang dakek iduangnyo, supayo bisa nyo mangok. Iya kan? Ah, sarupo itu tu nampak di uda-udanyo tadi. "Eh, itu adiak kami, kama ka bao tu," cek. "Kalau ka dibao buliah, paja tu indak jo paguno di kami tu doh," cek. "Tapi bali lu," cek. Hanyo jua lo adiaknyo ko. Tapaso dibali dek urang. Itu kejamnyo. Itu urang sabapak. Iya kan? Apo lai urang-urang nan ka maju ko, ndak ado nan sabapak kan? Seluruh Indonesia. Lah biasonyo garajai manggarajaian. Ah, di ambo nan ambo sampaian, karano kito urang Islam, jan terlibat awak itu lai, ndak ka barakaik doh. Tibo di pasa Kairo tu, barabuik urang mambali dek Yusuf ko ganteng. Iya kan? A nan mambali urang nan paliang tinggi agonyo, nan paliang maha, samo jo malelang kue. Akhironyo nan banyak pitih tu menteri. Ndak ado urang talok maikik inyo mago lai. Inyo lah nan dapek mambali. Tibo di rumahnyo sampaian ka istrinyo, "Akrimi maswahu ayyanfa'ana au nattakhidhahu walada." Tarimolah anak ko jadi anak angkek awak, Diak, kito ndak baranak. Mudah-mudahan bamanfaat nyo untuak kaluarga awak. Sajak tu lah di istana rajo, di istana menteri, Yusuf tingga. Jadi, untuak mandapekkan hasil nan baiak, ado urang ko jatuah bangun kanai musibah lo. Samo jo awak takantuak, jolongnyo mato bapiciang, sudah tu maangguak-angguak, sudah tu mailia aia salero siko. Ndak bitu? Ha, itu. Ha. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, tapi nan jadi problema, bini rajo tu 4 tahun tuonyo dari Yusuf. Kutiko Yusuf lah baumua 20 tahun, lah 10 tahun nyo sinan, bara bini rajo tu bini? 24 tahun. Ya kan? Yusuf umua 20. Yusuf gagah. Bini rajo tu cantik, bukan kepalang. Barubahlah sayang Yusuf, sayang ibu ko ka Yusuf, ndak sayang ka anak angkek lai doh. Sayang ka lawan jenis. Lai tabayang dek ibu kutiko ibu pacaran dulu? Sayang ka pacar awak tu, sarawanyo se tasangkuik di paku lah sanang ati. Ndak basoboknyo doh. Ha, tu sarawanyo. Ambo yo bitu dulu, nampak kain panjangnyo tajamua di kain, di bungo seribu daun. Ha, iya kan? Nyo ndak ado sakik tu doh. Alah sanangnyo ati awak. Dulu urang kan bakain panjang. Kini urang basarawa kotok se ilia mudiak. Iya kan? Ha, tu. Nyo nyatoan cintonyo dek Ibu Zulekha ko ka Yusuf. Kalau dalam Quran curitonyo, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Baco di rumah ko dih. Itu curito Quran, ndak curito ambo doh. Sungguh Ibu Zulekha tu dalam cintonyo ka Yusuf. A nan ditanyo urang, Yusuf baa? Yusuf tu urang atau malaikat? Urang. A Yusuf baa ka ibu tu? Ibu tu sangat lo cantiknyo. Baa Yusuf? Wa hamma biha. Babaleh cinto tu, Bu. Yusuf yo kanai ati lo ka mandeh angkeknyo ko. Dek rancak. A bapantunlah Ibu Zulekha ko ka Yusuf. Urang dulu kan bapantun-pantun kalau kanai ati tu. Ya kan, kalau urang kini itu sajo. Psh. Ha, tu nyo gaduah-gaduah sudah tu. A nan kato Ibu Zulekha ko bapantun, lai dapek di ibu pantunnyo? Di den ndak lah dapek doh. Nyo bahaso Mesir, iya kan? A kito pindah se ka bahaso Ladang Laweh. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo no. Pantun tu ndak tapek-tapek tu doh, tapi kan garati ndak ibu mukasuiknyo. Aden ko ameh lancuang, waang intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai. Kan dalam aratinyo tu. Iya kan? Ah, rupo Yusuf ko dek kanai ati lo, ibaleh lo pantun ko jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Ah, kito pindahan se ka bahaso awak. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ambo co itu lo ka ibu, Bu. Hatiku dalam hatimu. Ya kan? Itu ah. Ha. Nyo nan bedo awak jatuah cinta ko itu ah. Ya kan? Ah, sekarang, terjadikah perselingkuhan? Urang tu baduo di rumah, perzinaan? Tidak. Yusuf ini calon rasul. Walaula burhana, sekiranya dia tidak melihat kebesaran Allah, Yusuf itu akan terlanjur berzina dengan wanita tadi. Tapi diingekan Allah nyo mundur. Ibaenyo bapantun baliak ka ibu tu, sabalum bapantun baitu katonyo, "Bu, kalau ibu balah dado ambo ko jo pisau, ah, baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Ndak batapuak sabalah tangan ibu doh, Bu. Tapi ibu basuami, ambo ndak amuah jadi kuciang aia doh, Bu, manggaduah bini urang." Nikah jo mandeh angkek buliah kalau suaminyo lah mati, ibu lah sampai idah. Kini status ibu istri orang. Buruak cando dipandang urang. Iya kan? Kini saba salah awak lu, Bu, hanyo bae lo pantun di Yusuf je lai. Pantunnyo ndak lo dapek di den, dipindahan se ka baso awak. Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, nan kecek. Waang pandie malaki den ndak di rumah doh, cek. Kok Yusuf nan kini lah nyo sanduak gulai abuih ko. Iya kan? Ha. Tapi dek Yusuf ko calon rasul. Larinyo ka pintu. Mancaliak ibu ko lah dikendalikan setan kan? Rupo ibu Zulaikha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf ko di pungguang. Tangguak Yusuf, baju tu cabiak, ah, laki no tibo di pintu. Rupo apak ko lah badatak jo atinyo, cuma atinyo lapang. Galak sajo nyo. Ha, bakaja-kaja kali ka pintu, meledak kompor je. Nan meledak agak. Ya kan? Ati. Adek niaik no ndak kasampaian. Kan ndak sampai niaik tu doh. Itu ipi tanah no Yusuf ko ka laki no. Ma jazau bi ahlika su. Apo balasan nan ka Uda agiahan ka anak angkek awak nan bakianaik ko? Uda jan pai jauah-jauah Da, tiok ari den digaduah no si Usui ko. Sabanta ko ndak tibo Uda parkosa no den lai. Kan babaliak-baliakan carito tu, Dan. Ya kan? Untuang sajo menteri tu menteri nan elok. Tambah lo kesaksian anak ketek dalam buaian. Mangecek anak ketek dalam buaian. Ah, kato anak ketek tu, "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Kalau baju Yusuf robek di dada, fakazabat, berarti Yusuf nan panduto, nan salah. Ibu, istri apak nan bana. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, kalau baju Yusuf cabiak di balakang, fakazabat, istri tuan nan pambohong, Yusuf yang benar. Cubo tuan caliak di ma baju Yusuf cabiak. Menteri ko lah tahu sajak cako baju Yusuf cabiak di balakang, di pungguang. Ah, katonyo, ah, ini menteri ko tandonyo urang elok. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah dari dosa engkau. "Innaki kunti minal khatiin." Bangko itu bahasonyo, Bu. Ba bakondak innaka kunta. Ba mangko innaki kunti. No padusi. Ah, itu guno no anak sekolah di pesantren. Ndak ado di SMP pelajaran itu. Manangih awak mancari pelajaran itu SMP ndak ado. Capeklah minta ampun, diak engkau bersalah. Tapi Yusuf manunjuak kutiko tu, Pak. Pak, jan ibu se apak salahan, aden salah lo. Kalau ndak den tarimo cinto ibu ko, ndak ciko jadi no kado, Pak. Jadi supayo aman kini, jan batamu jo den jo ibu ko lai, dek apak acok kalua, ah, masuak se den ka pinjaro je. Jadi Yusuf ko nan mintak masuak pinjaro. Aman tu. Kecek rajo ko lah, kito simpan rahasio ko yo. Malu negara, malu karajaan. Awak kan barampek sagonyo jo. Ambo, bini ambo, Yusuf. Tu anak ketek ko ah. Jan dikecek-kecekan di lua ndak. Isu nan model ko ko redam. Kironyo ado induak-induak di baliak pintu tu. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak tahan, ndak mangecek ka nan lain. "Eh, Kak, siko lah ado curito je." Ha. Tapi itu di Mesir, ndak di Ladang Laweh tu. Tersebarlah berita iko seluruh kota Kairo. Malu lo Ibu Zulekha ko. Kalau berita lah tersebar, tu lah batambah bumbu no. Ah, kecek Zulekha ko, dah. 18 urang, urang nan mampitanah den dah. Kajadiannyo ndak sarupo itu doh. Uda tangkok e urang ko yo, masuakan ka pinjaro samo jo si Yusuf tu, cek. Kekerasan ndak rancak dibaleh jo kekerasan, nyo lah talanjur. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Kito baleh se karajo urang nan buruak ko jo nan elok. Baa caro mambaleh no dah. Ako pitih suruah pambantu awak mambuek samba lamak-lamak, cek. Lamak dari makan Simpang Raya ndak no, cek. Nah, iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ibuek no samba lamak di Bu Zulekha ko. "Falamma sami'at bimakrihinna." Setelah dia mendengar berita-berita yang miring, dia balas dengan kebaikan. Nyo undanglah ibu-ibu ko pulang makan. Ibu-ibu ko yo kurang lo parasaan. Lah jaleh awak sudah mampangunjiang urang, pai lo lantak ka sinan sungkah. Sungkah namonyo bahaso lamonyo. Kiro no makanan ko padeh, lamak iyo, tapi, Bu, lai ado buah-buahan, Bu? Lai, kecek Zulekha. Supayo capek mambukak buah-buahan tu, nyo agiah lo pisau ciek sorang. Minhunna sikkin. Jadi, ibu tu ndak baganti-ganti tu, pakai pisau ciek sorang. Sadang nyo mangubak tu, Yusuf lah dipakai, dikaluaan di pinjaro Yusuf ko, dipakai jo baju koko buatan Ampek Angkek nan rancak tu. Kain no nan aluih tu. Urang no ganteng, bapakaian rancak, malinteh no di muko ibu-ibu tu. Tu nampak di ibu-ibu tu. Kuko curito Quran mah, Bu, ambo bacoan ayatnyo yo. "Falamma ra'ainahu," maka tatkala mata mereka memandang kegantengan wajah Yusuf, "akbarnahu," gadang angok ibu-ibu tu, ka 18 no, ndak surang no. Itu curito Quran, ndak curito den, ah. Ya kan? Akbarnahu, gadang angoknyo. Ya kan? Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Ndak tasaik tu doh, Bu. Potong. Qatta. Jadi, apak nan main tenis, kan ado sarawa apak sampai lutuik. Atu sarawa qatta no. Sarawa sakarek. Hurufnyo qaf, ta, ain, qatta. Sarawa qatta. Cuma di urang awak nyo ubah jadi o. Sarawa kotok. Dari bahaso Arab tu, Pak. Ndak bahaso awak asli tu doh. Malah bahaso Al-Qur-, ado ciek lai. Apak kalau lamo baselo, Pak, tu tagak. Kan ndak jalan darah. Tu tengkak kaki, banyak kapiradan kaki den. Yo. Kecek apak bahaso Minang tu. Indak, bahaso Arab. Urang Arab tu baselonyo sarupo awak ko tu tagak, ndak jalan darah ka bawah. Darah tu dam. Tertutup tu kafir. Iya kan? "Bagaimana kaki?" kecek kawannyo. "Kafir dam." Tatutuik darah ka bawah. Hanyo jadi se jadi baso Agam di urang Agam ko. Ba kaki inyiak, kapia radan kaki den. Kafir dam jadi kapia radan. Ndak baso awak tu doh. Baso ado ciek lai. Ibu mambuek kopi untuak apak. Kan lah minun apak tu tu. Ah, cano, Bu, ndak ado nan ka dikulek, Bu. Kulek. Kecek ibu baso Minang tu. Tu iyo yo. Indak. Baso Arab tu. Ketika jadi kata kerja, akala, ya'kulu, kul, makanlah. Ma'kul, isim maf'ul. Artinya, makanan kecil, ma'kulat. Ya kan? Ah, dijadian baso Minang urang awak, kulek. Makanan kecil, kok manggatok kacang tu jin lah. Ya kan? Macam kacang marandang atau ma'kulat tu. Ya, jadi kulek. Hanyo jadi lo baso Indonesia tu. Kan banyak restoran-restoran kini anak-anak muda pakai lampu tarang-tarang. Kuliner. Ha, jadi baso Indonesia lo lah, kuliner. Artinyo makanan ke, ado bakwan sinan, ado sala lauak, ado rakik udang. Ndak manganyang nah, tapi nan jaleh awak mangulek. Ah, mangulek tu se baso Arab. Mangulek. Nah. Lai taraso sakik di ibu-ibu nan putuih tangan tadi? Indak. Mangecek jo nyo nan lai lai. Ma haza basyaran, iyo manusia sagagah gogoh. Bitu jo mah. Tangannyo tu, itu nah. Ndak buah-buahan lai doh, ndak taraso sakik. Bara gagah Yusuf tu. Ma haza basyaran illa malakun karim. Ko ndak manusia ko doh, nan sagagah ko. Ko pasti malaikat. Hanyo ingekan dek Ibu Zulekha lai. Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf. Putuih jari ibu sakarek, ndak tahu ibu. Bara kusuaknyo ibu tu, terpesonanyo ibu mancaliak bantuaknyo. Muncuang ibu mangango, angok ibu gadang, tangan ibu putuih, pi ndak tahu ibu. Ah, baru mancaliak ka tangan, baru taraso sakik. Ambo 10 tahun tiok ari siang malam sarumah di dinding, ditupang lantai nan di bawah, dilingkuang dindiang ampek sagi, diatok-atok nan sabanyak. Sarumah kami. Kecek ibu di lua batambah-tambah. Kami sakadar bakanai atinyo, indak batapuak sabalah tangan, si Usuih ko kanai ati lo ka den, aden kanai ati lo ka eno. Ibu mampagunjiang den di lua macam-macam, tapi ibu lah den agiah maaf. Ya kan? Ndak salah ibu lai doh, lah den maafan, tapi bisuak jan dibuek jo co iko lai, ndak. Hanyo agiah betadin ciek surang. Dek Siti Zulekha, pulang lah lai ubek tangan putuih tu, cek. Disambuangan ndak bisa tu doh lai, cek. Itu akibat nan kanai tu awak nan tukang fitnah tu. Ya kan? Jadi jangan difitnah-fitnah. Walaupun kita ndak suka dengan partainya, ndak suka dengan orangnya, jangan, biasolah nyo jalan sarupo aia mailia, awak jalan lah. Tarangi lampu awak. Siang banda awak supayo aia lancar, tapi jan dimasuakan sarok ka banda urang. Ha, berpolitiklah dengan sehat. Bisa kito liek dalam surek An-Nur dan surek Yusuf. Ndak ado ambo mangaji sapanjang ko, ko doh, Bu. Ndak ado. Kalau tibo di video, bisa ampek videonyo ko. Nyo buek dek urang YouTube tu, nyo bagi ampek carito ko. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, kalau ado nan salah, nan ambo sampaikan tadi, dari ujuang sampai ka pangka, ambo minta maaf ka apak-apak, ibu-ibu, yo. Ambo doaan anak kamanakan ambo nan jadi caleg tapiliah. Baniaiklah karano Allah, tapiliah nanti, perjuangkan nasib urang di daerah pamilihan awak. Ado urang tapiliah ko, Pak, lalu ka sinan nyo tutuik pintu otonyo. Ndak mau caliak kalua. Nah, ini orang akan hancur yang seperti ini. Ya kan? Pak Gubernur lah bara tahun jadi gubernur ko. Alun salasai daerah pamilihan nan nyo kunjuangi. Di Pak Gubernur tu bajalan panjang tu, Pak. Lah tapiliah jadi gubernur, bakunjuang lo urang ko baliak. Sari, bakunjuang pulo. Jadi ndak ringan jadi pejabat. Mudah-mudahan, biar ibu-ibu yang mencaleg, bapak-bapak, saya doakan menjadi calon jadi. Terpilih jadi anggota DPRD Agam, DPRD Sumatera Barat, kalau ado nan labiah tinggi skopnyo, DPR RI. Saya doakan. Tapi bermainlah menurut agama kita, jangan seperti orang-orang munafik. Salah ka Allah, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Salah ka manusia, minta maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Jan disumpahi ambo ndak? Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpahi lo. Ya kan? Ha. Bapantun ambo buliah, cek? Dima jalan ka Taluak, sabalah ka sinan Padang Lua, Bukik Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Alah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai.